Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to After You Channel Review again. Today I will show you unboxing Dell Inspiron 15 5000 series 5502 โอเควันนี้ก็จะมา unboxing Dell ชื่อ Inspiron รุ่น Inspiron 50 Series 5502 นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหนึ่งจะแปลเป็นภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้นะคะจะให้ผู้เชี่ยวชาญเขามาแนะนำว่าแล็ปท็อปรุ่นนี้เหมาะที่จะใช้ในการทำงานอย่างไรแล้วก็ขนาดราคาอย่างไรนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ Everybody, we've actually bought two Inspiron 5000. This is one here, this is the second one. We just got them in the last day or so. Just like to explain the difference of the 15-inch Inspiron screens versus the XPS 15. The XPS is a range which is actually the high end for the consumer side. It's pretty much double the price. So they have like a high-end screens. They've also got much nicer keyboards, carbon. The Inspiron, this was about $800 US, so 800 Swiss francs. We've also bought the maintenance contract as well. So we set this thing up. It's very easy to go and do. Here's a nice sort of picture here of what is it, a bear? Full-size keyboard, which is nice because you have the actual keypad on the side. The travel on it is nice. Oops, doesn't actually like me pressing the keypad that much. I've been just playing around with the mouse, and I've also using the external mouse here. I've also been using an external extension where we can put various adapters into it. We have the i7. Yeah, it's the i7 processor, but it's the 11th generation. So be very careful when you buy older machines because they have old processors, and also the bus speed is very slow. It makes sense in actually buying the latest one if you can. And also this has got the NVivo graphics card, and this actually accelerates if you're playing computer games. It's the GeForce MX330. It's got 2 gigabytes of memory, which means you can drive two external 30-inch displays. Memory 2 GB นะคะเพื่อนๆOkay. So this has 8 gigabytes of RAM. We don't really need more because the operating system is quite efficient. On my other machine that I use personally, I have 32 gigabytes of RAM because I'm actually doing a lot of video editing, but also we cut videos as well. So we actually create videos. Is suitable for editing the video? We haven't tried it, but you can. They should be able to do it because this is a very powerful processor, and the graphics card should be able to do it. But it just depends on how complex and how long your videos are. เครื่องนี้ก็สามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้นะคะเพื่อนๆแต่ว่าอยู่ที่ว่าวิดีโอเพื่อนๆนั้นจะมีความยาวสั้นขนาดไหนแล้วก็บางคนอาจจะตัดต่อเสร็จก็ไม่เก็บวิดีโอไว้ในเครื่องก็สามารถลบออกแล้วก็ทำวิดีโออันอื่นต่อไปได้นะคะ So the actual solid state drive, it's different to the mechanical drive. We got 512 gigabytes. Always try to go for the fastest machine possible because nobody ever complains about a machine being too fast, but they always complain about being too slow or if you run out of disk space. For the people that are using this, it's actually more than ample for the disk space. If they want to, they can actually take this apart and they can actually put a 2 terabyte solid state disk into it, but you need to know what you're actually doing. As far as the ports on the side, show the side. Yeah, the ports, we've got a USB 3.2. It's actually USB C. I'm actually using it for a very simple thing here, but you can put a hub on the side. You've got a USB A port. You've got HDMI for an external display. I'm not sure if it supports. Does it support? Oh, it's got an SD card and also another USB C port. Can you show this side? Okay. Yeah. So it's got a micro SD card, and it's got a USB C, and then it's got the head jack on this side, on this piece, and on this side it's got the power supply. What is nice about this is typically machines get very hot, and therefore when they rest against the table, there's no air, and you see the air vents underneath here. This
This has a little lip that keeps it up off the bottom. And on my other machine, I actually put two little blocks to keep it up. A, because it's nice to type, and B, because the air circulates and it doesn't get so much dust in it. So this sort of folds right down, and then as you see, when you hold this thing up, it keeps the bottom off the ground so the air can actually ventilate underneath it. Can you show how is thin How thin it is, yep. So let me just close this thing down. คือ I'll ความ show บาง you this ของ one. แล็ปท็อปนะคะเพื่อนๆก็บางนะคะ is thin but is bigger than XPS. Well, the XPS, you got a 13-inch one, or 13.4. This is a 15.6-inch. It's a much bigger display. And really, it's, I mean, But when it is suitable for working in the office. Oh yeah, it's perfect, yeah. So this is ก็ really nice ถ้า one. เพื่อนๆจะหาซื้อแล็ปท็อปไว้ใช้งานในออฟฟิศนะหนึ่งก็แนะนำ Inspiron 15 รุ่นซีรีส์5,000 นะคะ 5022 นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวหนึ่งใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะ and what is the size of this laptop? What is the size? Well, the size, I'm not sure the exact dimensions of this. You have to. ไซส์เท่าไหร่คะ You actually would. You can look on the internet the exact dimensions for this. Here's an iPad Air, for example. You can see that it's bigger than the iPad. The iPad is too small to work on. This is perfect to work on. It's 15 centimeters. 15 centimeters. 15.6 is the screen size. ความกว้างไซส์ขนาดของแล็ปท็อปนะคะเพื่อนๆอยู่ที่ 15.6 เซนติเมตรนะคะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะกำลังพอดีนะคะ and I have a question how much of this laptop Yeah, so the laptop ราคาเท่าไหร่คะ we paid about $800 for it, but I think we've also included 816. Yeah, we also included a guarantee with it or an extra warranty. It cost about 150 francs. So a piece of advice is that it's worth paying for the extended warranty because if you don't, it's damn expensive. Okay. If it goes wrong. Okay, I will give translate in Thai. ราคาอยู่ที่800สวิสฟรังนะคะเพื่อนๆมีการันตีให้1ปีแต่ถ้า800สวิสฟรังก็อยู่ประมาณ 24,000-25,000 การันตี1ปีนะแต่ว่าที่เครื่อง1ซื้อมา2เครื่องนี้บวกการันตีไปเพิ่มอีก3ปีนะคะก็คือเราซื้อการันตีเพิ่มก็ตกอยู่ที่887สวิสฟรังรวมแวตรวมการันตี3ปีนะคะก็อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาท887 including VAT and 3 years of guarantee. That's right, yeah. So it's worth doing that. So it's actually collect and return. So the power supply is 65 watts. The actual connector is a shame it's not a USB-C. That would be very nice, like this one. That would be nice, but it's not. Just plugged in here. Can you share about the air vent behind? Air fan behind. The air vent. Yeah, air vent. Yeah. So the air vent. หน้าตาช่องระบายอากาศเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ Inspire. I think it's bigger than XPS. Well, on your one it is. My one is. It's maybe this is a little bit bigger than the XPS 15-inch. A little bit bigger, because on the XPS it's the high-end range, but it's twice as much, and they cram things in. This is a nice surface. It's not cheap. We bought an older one sometime before, and it's not as nice as this one. So it seems the quality is improving for the Inspiron. So on the private side you have the Inspiron, which is this one. 15-inch, and you then have the higher end range, which is XPS. If you're on the business side, they have the Latitude, which is the high end, and they have the Vostro, which is the low end on business. The difference between the business computers and the ones for home is that the parts change and they optimize it. Whereas on the business ones, they keep them the same. So often they're not that powerful because they're older components. They keep it for the life of the range, just so they can maintain it if you're in a company. So really, if you are a private person, either get this one, or if you've got more money and you need something small and you like something flashy, then get the XPS range. โอเคถ้าคุณโปรเฟสเซอร์เขาแนะนำนะคะว่าถ้าเราเอาไว้ใช้งานหรือเจ้าของกิจการมองหาแล็ปท็อปไว้ให้พนักงานใช้เนี่ยรุ่นนี้เหมาะสุดเลยนะคะ Inspiron Series 5022 นะคะไว้ใช้งานในออฟฟิศอย่างนี้นะคะแต่ถ้าเราจะซื้อมาเป็นของตัวเองไว้ใช้งานถ้าเรามีงบ
ไม่มากเราก็ใช้รุ่นนี้ได้นะคะแต่ถ้าณเมื่อใดก็ตามที่เรามีงบประมาณมากเราก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นรุ่น Top XPS ได้นะคะเพื่อนๆรุ่นนี้เดี๋ยวหนึ่งสรุปให้ฟังย่อๆนะคะก็คือความกว้างอยู่ประมาณ 15.60 เซนติเมตรนะคะราคาอยู่ประมาณ 24,000-25,000 บวกประกันการันตี1ปีนะแต่ถ้าเพื่อนๆจะซื้อการันตีเพิ่มเป็น3ปี4ปีก็จะต้องเพิ่มเงินเพิ่มนะคะ What is the after service the staff will come to fix your machine in the house it's actually I think we go 3 or 4 years you actually send it away and then bring it if it's actually in the house they charge you a lot more money for it so because we're actually using this in another country it's 2 to 4 years so the guarantees from the first year and they will fix it and then we have an extension which is 2 to 4 years collect and return service so they will pick it up take the laptop away they'll fix it and come back but you'll lose it for about a week something like this เรื่องของการันตีนะคะเพื่อนๆหากแล็ปท็อปมีปัญหาอะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับแล็ปท็อปที่บ้านหรือเราเอาไปที่ช็อปของเดลได้นะคะก็อาจจะใช้เวลาประมาณ1อาทิตย์หรือ10วันประมาณนี้นะคะในการซ่อมแซมหรือรีบูตเครื่องดูแลเครื่องของเราให้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกคนนะคะ I hope this video is useful for my friends who are looking for the laptop just a couple of other points is that I bought Dell for 20 to 30 years in companies and hundreds of laptops they are a very good brand. The laptops often come out the top or in the top 3. You could go for a cheaper one, but you really pay for what you get. And Dell has worldwide support and service, and that's really important. So these laptops will go to another country. They'll be supported in that country. That guarantee is actually valid in that country. In fact, it's valid around the world. Okay, worldwide guarantee นะคะก็ Dell เนี่ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงมากพอสมควรนะคะแล้วก็มีการันตีทั่วโลกนะคะสมมุติว่าเราซื้อเดลที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วเราย้ายไปอยู่ประเทศไทยเราก็สามารถเอาแล็ปท็อปเดลไปซ่อมหรือให้พนักงานที่ประเทศไทยดูแลได้นะคะก็ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีศูนย์ไหมมีศูนย์เดลหรือเปล่านะคะมีทั่วโลกนะคะก็ทนทานมั่นคงมากเลยนะคะเดลIt is a good. I would recommend it I as well. recommend Dell. And we have no commercial interest in this video as well, just to state. Yes, I know, but it's useful for my friends who are looking for the laptop. But we have to state that. You see, if we don't state it, then people say, "Oh, it's fantastic because they make money out of it. They're biased." But we have no bias besides the fact we buy it and we know it's good. And if it wasn't good, we wouldn't have bought these laptops, nor for the last 20 years either. สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาแล็ปท็อปไปใช้งานนะหนึ่งก็แนะนำเป็น Dell นะคะซึ่งเราก็อยากจะแนะนำเพราะว่าอะไร Dell นั้นมีความคงทนในการใช้งานมากๆเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งก็มาแนะนำไม่ได้คอมมิชชั่นอะไรกับเขานะแต่ว่าเลือก Dell เพราะประสบการณ์ในการใช้แล็ปท็อปนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆที่อาจจะเอาไว้ตัดต่อวิดีโอหรือเล่นเกมอะไรก็อาจจะเลือกเป็นรุ่นที่แพงขึ้นหน่อยก็ได้นะคะแต่ว่ารุ่นนี้ก็ใช้ตัดต่อวิดีโอได้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆตัดต่อเสร็จแล้วเพื่อนๆอาจจะไม่เก็บวิดีโอนั้นไว้ก็ได้คือ delete หรือลบออกไปแล้วก็ทำวิดีโออันใหม่ขึ้นมานะคะก็ใช้ได้มากพอสมควรนะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับเพื่อนๆนะคะ Okay. Thank you for watching. Bye. Stay safe นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม Thank you. Have a nice day. See you in the next video. Okay. Good.